I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Nagam Project New. Jadi pada hari ini kita akan mencari emas lagi teman-teman. Mudah-mudahan hari ini kita mendapatkan hasil yang memuaskan teman-teman ya. Tidak seperti hari-hari kemarin teman-teman. Jadi hari ini kita akan mencari emas menggunakan metal detector MD 4030 teman-teman. Jadi buat teman-teman yang belum subscribe, silahkan subscribe, like-nya juga, biar saya lebih bersemangat lagi dalam membuat konten-konten menarik lainnya. Jika sudah, saya ucapkan terima kasih. Mari kita nonton videonya. Mantap. Oke teman-teman, kita gali. Aduh. Bungkusan Hemaviton Dreng. Hemaviton teman-teman. Oke, kita lanjut ya.
Oh, kawat teman-teman, kawat kita buang ya, bahaya ini kalau kena orang. Kita lanjut. Rumah. Sinyalnya full teman-teman. Oke, kita cek, kita gali. Koin teman-teman.
Ya Allah. Koin. Koin teman-teman. Koin Rp500. Aduh, luar biasa. Kita pikir apa, rupanya koin Rp500, teman-teman. Lumayan. Oke. Kita lanjut, teman-teman. Oke. Oke teman-teman, jadi pada hari ini kita berhasil mendapatkan koin teman-teman. Lumayan, mantap. Mungkin video hari ini kita cukupkan sampai di sini. Seperti biasa, buat teman-teman yang suka dengan video seperti ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan aktifkan juga notifikasi loncengnya biar kalian jadi orang pertama yang mendapat notifikasi ataupun update-update video terbaru dari Nagam Project New. Jika sudah, saya ucapkan terima kasih. Sampai ketemu di video selanjutnya. Mantap.